exact je gotna miani to gotna nongkha haifano ang je khnaman khangke ang bazar thangpai nai ang to kasko bazar thangai tarpore an loge se phone khai horta mane asuk busuk jorate nei ang bono kuno ama saimi eta khe jehetu je haino phai phiwai nai khnamani moteng khangke nok ni nong khorei no thango amai ke boni je nok ni borok rok ni khugo ang khna khata khe abo to chasmai de engkha abo to sure tang sasok mai yang nai men khangke boni je poribaro borok ni gotna bo je hetu tak jora tila suk gotna rok hu dukhna yata engkhe ekmatra boni family ni poribar ni je buma masa tong kheta busai tong khe borong khe sawa jung to wai saphano walai mungrok bukurida khe bo bahai khe nong khathang ka jung saime ya mai khe sawta kuno obahai na tile o kami o to norok ni kami ma or jagao kuno bini gana gini roko agiro hamjak laimung ba kogre laijak abahai salarok tudutong abai to sure tang khna yata mai tong ne le khna yata haike bahai ma tongni ni kharogo tabuna thui tong khana ki bo fatar hasirogo samung tangna ni thango na tamu buma abo to tomane sasnai je nok ni sinong khor thangma ba boni sak ni kaisa kuno boni problem deng thangkha abo to saimiya tasra bo je jaga thango tak jorate to kathang de ba kuthi de abo kuno jung saimiya kapa khe hain bai no te joto logorok na ang koi horo ma hangke o je borok no je jaga nugo hangke borok ni je contact number tongo contact number ro jogajog na thung nei nai ang lokono kobo koi tongta hasin lukurong no abono kok sarmung nai abono kok charota kakani ni sini mungke ani bu mung khangke krisi bai gomal so kam thambai ko parani o ka thambai ko kani obo ps ro bo jaga ro tidul jang ps ung khangke chining khangke Amarpur Birganj klayuta robot orang thi ke sontak na tiai chap kai ma hoi meng indang te kai re ai ke sanu serkai na mol som kan masih ta wai khai ming or khonai chok kata ger khamle ming kham ta khumnai ming paisa ngaya choi jika paisa choi ta loko paisa le niji paisa le ai choi ngai jika ma choi ta 2000 mata na choi ta jika mo 6000 6000 mata nai choi kai niji kai paisa le kai thunti ngai la benga kai thek lo kan kai thunti ngai pheng kheng nen a choi ta gatang masih ta wai hoi khai ming anawa cham na kan tau bitri la tharnin kuwadon jinga adang im soi adar nge choy burai kor choy ponjel ngai di kara choy da i choy ma choy te ne nermite keraming je bapote mol chom na khote kokhot kokhot te chairang chak thambai ko